Hi. Bangc mbuo yietc zungv muoz-doic, duqv lauh deix yiem live stream aqv oc. Duqv lauh haic, yie mv live stream bun mbuo mangc. Yie zingh dorng uix jai. Mbuo naaiv uix hmeiv oc, mbuo muoz-doic. Duqv lauh deix oc, yietc hei, yietc norm liuz baaix lengh deix beiv yie maiv live stream bun mbuo mangc. Meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbuo naaiv se fungc deix nor aqv. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic, yietc zungv muoz-doic oc. Mbuo yiem haaix lauh mbuo zungv duqv buatc yie mbuo naaiv dangh se fungc deix nor. Mv deix se norm se wuov jaa-gaanx, ninh ziex jaang nziec duqv yietc lueic dorn, ndaauc duqv yietc lueic, daauh lueic jaa-dorn naaiv. Nor jaa-nyeic nor se nor zungv gox aqv. Cuotv liuz mv deix naaiv yietc kaaix wuov deix mbuo heuc zoux baeqc gopv oc. Mbuo heuc zoux baeqc gopv. Meih mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv zaah norm buoz-ndoqv nyei bie oc, aengx caux zengv share video bun caux mienh muoz duqv mangc gaax taux meih mbuo oix norm video nyei nor. Gorngv taux oc mbuo yietc zungv muoz-doic duqv lauh deix maiv mangc nor, ih hnoi naaiv yie oix ziux diqv dien bun mbuo muoz-doic hiuv duqv. Mv deix ih jiex hnoi nor yie mbuo naaiv wuov biouv hliangv nor haiz biouv jauv haiz, biouv jauv nyei biangh nor youc ziex nyei aqv. Maaih wuov biouv hliangv biangh caux mbuo mv deix biouv mbuo heuc zoux li dorngc biouv. Ninh zingh dorng cuotv biangh daaih nzueic haic nyei. Cuotv biangh baeqc nzengc oc. Naaiv jai nyei oc. Naaiv yie mv gorngv deix. Naaiv yie daaux nzuonx ndau daaih ziux diqv dien bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc. Naaiv deix ziou naaiv oc. Yie mbuo mingh lorz duqv daaih oc, muoz-doic. Yie mbuo lorz duqv deix ziou daaih loh. Deix se ziou mbuov naaiv. Naaiv zoqc nyei. Nyei hnoi zinh ndaangc mbuo muoz-doic mbuo maaih deix muoz-doic meih mbuo gorngv oix nongc ziou, beiv duqv yie hnangv nor deix live daaih yie mbuo naaiv wifi yiem zuqc go mingh, beiv duqv hnangv deix live stream daaih ninh zien maiv zien. Mbuo mangc duqv mengh maiv mengh oc. Haaix dauh buatc mengh nor mbuo zaah norm ziemx bie fai zaah norm buoz-ndoqv nyei bie yie hiuv duqv. Yie hiuv duqv se meih mbuo mangc mengh oc. Meih mbuo mengh nor yie oix gorngv diqv dien naaiv dongh deix ndie naaiv, norm ziou naaiv. Taux naaiv yie mbuo wuov hnoi yie mbuo mingh lorz wuov oc. Mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo, meih mbuo mangc yie nyei video nor meih mbuo zungv duqv buatc yie mbuo mingh lorz mv deix ziou wuov. Mv dangh nor se ninh baac oc. Ninh baac ninh maiv nangc maaih aqv. Ninh nzengc ni. Ninh nqaai, nqaai nzengc nyaux ninh faix. Ninh mv nangc hlo aqv. Naaiv mbuo paaix daaih. Taux ih hnoi zungv duqv camv hnoi deix loh yie mbuo paaix daaih hnangv nor deix zungv lamh deix nqaai aqv. Maaih deix muoz-doic meih mbuo gorngv meih mbuo oix nongc deix ziou naaiv nor, beiv duqv haaix dauh qiemx zuqc orqc. Yie zungv la'kuqv nyei aqv. Haaix dauh muoz-doic meih mbuo duqv buatc norm video yie yiem naaiv, yie ziux yiem naaiv YouTube nyei nor, meih mbuo haaix dauh nongc nor meih mbuo aengx call daaih bun yie yiem wuov Facebook wuov. Call daaih bun yie yiem Facebook nor yie hiuv duqv aqv. Nor yie zoux taux haaix norm ziangh hoc ninh nqaai nor yie zuiz mingh bun meih mbuo nongc aqv. Deix ziou naaiv oix mienh gorngv tengx mbuo nyei mbungv mun, buoz-zaux mun. Mbuo nongc mbuo daaih ziemx diuv yietc duqv orqc. Mbuo daaih buov hopv yietc duqv. Gan zengv naaiv nor se ndau wuov mienh muoz maaih camv mienh mbuo gorngv taux wuov mbuo mienh sieqv mienh orqc, mienh sieqv dorn, mbuo yungz liuz gu'nguaaz, maiv gaengh yungz liuz gu'nguaaz maiv gaengh maaih kaqv, kaqv piex aqv fai maaih dauh baav muoz-doic mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz mbuo loc mbuo nyei cuotv nziaamv maiv haih dingh orqc. Nor se mbuo dorh naaiv daaih mbuo buov daaih hopv ninh yaac duqv. Aengx caux nzengc ndau wuov gorngv mbuox mbuo mienh muoz se mv diuh naaiv se ninh tengx mbuo mbungv mun henv ziex liuz aqv, tengx mbuo yietc diuh ndie-mbiev, mbiev kaqv henv. Ndau wuov mienh gox mienh, mienh gox mienh wuov deix wuov mbuo kaqv piex, kaqv faix, kaqv maiv henv. Nor wuov mbuo nyanc haaix nyungc zungv maiv kuv nor se mbuo dorh mv deix daaih mbuo zoux ndie-mbiev oc. Zungv ndaangc zinh ndaangc yie zungv maaih norm video yie gorngv yaac beiv duqv se gorngv duqv taux maiv taux nor se yie zungv maiv nangc ziangx nor. Ih hnoi naaiv yie gorngv caux lengc yie gorngv qiex daaih bun mbuo zungv muoz-doic mbuo meih mbuo hiuv duqv dongh norm se norm ziou wuov. Yie gorngv wuov dongh mbuo heuc zoux ju gai nqanc biouv se dongh norm lorqc naaiv. Mbuo zoux nyaux daaih naaiv, mbuo pui norm naaiv se horpc pui maiv zuqc, naaiv mbuo horpc gaatv maiv zuqc. Gan zengv nor se mbuo paaix, mbuo paaix bun ninh paaix hnangv deix nor oc. Gan zengv nor se mbuo oix zuqc paaix hnangv deix norm nor se mbuo pui ninh cingx daaih nqaai siepv liuz aqv, gu'nyuoz ninh maiv maaih gaeng. Naaiv maaih norm baav paaix maiv zuqc. Maaih norm baav paaix maiv zuqc nor se gorngv taux mbuo pui maiv duqv nqaai nor se gu'nyuoz ninh aengx maaih gaeng nyei. Ninh maaih gaeng daaih gongx gu'nyuoz. Nor aqv, deix taux haaix zanc naaiv maaih zungv maaih camv deix nyei orqc. Liuz aqv, taux haaix zanc mbuo muoz-doic nongc yie zuiz bun mbuo muoz-doic maaih norm baav ninh hnangv nor deix nor mbuo aengx paaix daaih oc. Mbuo paaix daaih zoux nqaai daaih nor se ninh maiv butv gaeng aqv. Mv deix naaiv ih zanc nor se ninh maiv nangc maaih camv-buonc yiem wuov 11 hlaax, 12 hlaax orqc. Ndau wuov mienh gorngv lamh ziex hnyangx, mbuo lamh ziex hnyangx nyei ziangh hoc nor se ninh maaih camv. Camv zungv mv zeiz daaih camv mbu'ziex lorqc. Se gorngv ninh, mbuo mingh wuov giemh ninh kuh lorz deix, ninh kuh lorz deix hnangv, mv zeiz hnangv yie mbuo nyei hnoi nor yie mbuo mingh wuov yie caux nyei mienh se dorn wuov yie mbuo i dauh mingh lorz gorx hnangv haaix nyungc nor yaac yuoqv. Gorngv duqv, zungv duqv camv deix nyei duqv, ndongc ndor deix aengx camv deix, duqv i nzunc mbuoqc ndau wuov. Nor se zoux daaih, zoux nqaai daaih nor se taux ih hnoi naaiv duqv deix biaa juqv hnoi loh. Lamh deix duqv norm leiz-baaix loh. Cingx daaih duqv hnangv nor deix. Mv deix naaiv zungv mv maaih mbu'ziex lorqc. Maaih deix muoz-doic ninh mbuo gorngv oix nongc, nongc camv, nongc camv nor nziex zungv maiv maaih bun. Weic zuqc se maaih deix orqc camv mienh muoz ninh mbuo zungv wuov nongc, ninh mbuo heuc ndaangc. Mbuo ndaangc nor yie guaax zingv wuov sou nor yie a'deix yie juix bun aengx zengc nor yie daaih aengx bun meih mbuo. Gorngv taux mbuo muoz-doic haaix dauh meih mbuo buatc nyei, buatc norm video nyei nor yie ziux norm video yiem naaiv YouTube nyei nor meih mbuo wuov aengx oix qiemx zuqc nongc lorz naaiv nor meih mbuo gan heuc yie wuov Facebook wuov oc. Heuc gan wuov Facebook daaih bun yie nor yie juix mingh bun meih mbuo. Mv deix naaiv liuz a'ciangv yie gorngv taux ninh nyei gong-gauv zoux ndie wuov nor yie gorngv maiv gaengh jangx orqc. Nor gorngv za'gengh mbuo da'yietv mbuo mienh sieqv mienh oc. Mienh sieqv mienh mbuo yungz liuz gu'nguaaz kaqv maiv gaengh henv fai kaqv piex, mbuo kaqv cuotv nziaamv camv maiv gaengh dingh nor mbuo dorh naaiv daaih buov daaih hopv oc. Mbuo maiv nongc camv. Yietc nzunc mbuo nyau diqv dien duan. Yietc nzunc nyau diqv dien duan hnangv nor deix hnangv. Nyau diqv dien duan hnangv deix daaih mbuo buov hopv taux haaix zanc ninh nzengc mueiz nor se mbuo guangc mingh mbuo aengx zorqv da'nyeic torngx ndie daaih mbuo buov daaih, buov daaih hopv gunv hnangv nor deix. Liuz aqv, aengx da'nyeic nyei wuov mienh gox mienh mbuo kaqv piex, kaqv maiv henv mbuo dorh naaiv daaih nongc. Aengx da'faam nyei doix taux haaix dauh muoz-doic oc, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun mbuo yaac nongc diuh ninh henv oc. Doix taux buoz-zaux mbungv mun nor se mbuo dorh daaih ziemx diuv oc. Ziemx diuv nor se mbuo oix zuqc, mv diuh naaiv mbuo ziemx 1 hlaax bienh taux 2 hlaax nyieqc. Gorngv mingh gorngv yiem taux ndau wuov yiem 40 hnoi taux 50 hnoi orqc. Taux 60 hnoi, 40 hnoi taux 60 hnoi nor se mbuo dorh daaih duqv hopv aqv. Duqv hopv nor se ninh aengx henv deix. Gorngv taux aengx huaang nyei nor mbuo ziemx nor se mbuo 1 hlaax nyieqc mbuo zungv nongc duqv aqv. Aengx gorngv taux ziemx diuv nyei gauh gong oc nor meih mbuo aengx oix zuqc hnangv naaiv, naaiv yie zoux nqaai daaih yie zungv nzaaux nzengc aqv, nzaaux nzengc yie hnoi deix pui nqaai daaih nor. Gorngv mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo nongc mbuo ziemx diuv nyei nor se meih mbuo aengx dorh nzuonx mingh nongc diuv oc. Meih mbuo siev zengv aengx zorqv 1 litv, siev zengv zorqv 1 litv diuv daaih meih mbuo aengx nzaaux, nzaaux nzaaux liuz nor se ninh aengx gauh fatv aengx kuv deix. Dongh diuh naaiv ninh nyei, ninh se ndaang, ninh gauh fatv ndaang doix taux wuov diuh ga'naaiv yangh. Yangh wuov diuh nor se zungv maaih nyei, guonv yie mbuo maiv nongc, yie mbuo maiv gaeqv. Weic zuqc yangh wuov diuh nor ninh mbuo gorngv gan zengv mbuo ganh nongc, mbuo zungv hiuv duqv se ninh ziemx diuv daaih ninh maiv ndongc dongh diuh ga'naaiv mbuov diuh ndaang oc. Gorngv taux mbuo muoz-doic haaix dauh buatc nyei nor, meih mbuo siev zengv zanc nor buoz-ndoqv nyei bie aengx caux zengv share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc. Liuz aqv, mbuo muoz-doic wuov, meih mbuo caux yie zoux nziaaux doic yiem wuov Facebook wuov nor, duqv mangc liuz norm video nor meih mbuo se aengx siev zengv wuov, tengx yie share oc, siev zengv zanc buoz-ndoqv nyei, aengx share bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv dongh diuh ziouv naaiv. Nzunc baav mbuo nyei dorngx ninh maaih nyei orqc, maaih mbuov nyei, fai maaih yangh wuov diuh, yangh wuov diuh zungv mbuo zungv nongc duqv nyei se ninh maiv nangc ndaang. Yangh wuov diuh ninh nongc guei nongc duqv guonv se ninh maiv ndaang, ninh maiv hnangv diuh. Naaic gan zengv zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo muoz-doic wuov, maiv maaih hnangv norm dorngx daaih ninh mbuo gorngv se yangh fai mbuov se zoux ndie gauh fatv henv nor maiv maaih. Yie oix zuqc gorngv mbuox mbuo muoz-doic se ninh maiv maaih. Se ndo wuov, yietc buoqv se dongh wuov mbuo gorngv haaix diuh ninh gauh fatv ndaang, ninh gauh fatv kuv nor hnangv, se dongh diuh mbuov diuh naaiv oc. Diuh norm ziouh naaiv mbuov diuh naaiv se ninh se zoux ndie mbuo haiz gauh fatv ndaang, gauh fatv eix duqv zuqc ninh nyei mueiz. Hnangv nor hnangv. Naaiv lorqc, diuh se mbuo heuc zoux ziouh wuov. Naaiv ni. Naaiv ih zanc maiv nangc maaih aqv oc mbuo mienh muoz. Yie mbuo mingh lorz duqv taux norm ziangh hoc se lorz zungv maaih camv norm ziangh hoc nyei singx daaih lorz duqv mbuoqc mv deix naaiv. Gorngv zungv gorngv mbuoqc naaiv hnangv oc, caux mbuo muoz-doic hnangv deix gorngv mbuoqc naaiv ih hnoi naaiv yie live stream zungv duqv lauh deix maiv live stream. Mv dangh nor mienh muoz ninh mbuo maaih camv mienh ninh mbuo mingh zuangx maeqc aqv. Yie mbuo naaiv zungv bieqc zuangx maeqc loh, mv dangh se cuotv hnyangx hnoi lungh yuoqv haic nyei zuangx maeqc. Yie mbuo zungv nziang hnoi zungv mingh zuangx loh. Aengx caux zengv nziang hnoi yie mbuo zuangx maeqc, zuangx maeqc nyei zaux gong nor maaih haaix nyungc kuh mangc zuangx fungc deix nor zuangx liuz yie aengx ziux bun mbuo zungv muoz-doic mbuo aengx caux zengv mangc orqc. Se duqv lauh haic yie maiv live stream gaax dongh norm nziex duqv yietc norm liuz baaix lengh deix aqv bei. Yie cingx daaih aengx live stream daaih bun mbuo yietc zuangx muoz-doic mbuo caux yie mbuo mangc yie mbuo naaiv dorngx dauh yie mbuo naaiv deic-bung live stream mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc norm video a'hnangv yie gorngv deix ndie naaiv. Naaiv a'hnangv yie gorngv deix ndie nor mbuo muoz-doic haaix dauh buatc nyei, meih mbuo maaih deix muoz-doic oix ziex dauh deix wuov meih mbuo yiem huaav baeqc dorngx lorh haaix orqc, maaih deix yiem ndiev Maaih deix meih mbuo yiem ndiev Hồ Chí Minh ndiev wuov oc, yiem ndiev Đắk Lắk ndiev haaix wuov, ziex dauh baeqv meih mbuo haaix dauh buatc norm video nyei nor yie, meih mbuo aengx heuc yie yiem wuov Facebook daaih, bun yie, yie maaih ndie bun meih mbuo lamh deix, lamh deix nqaai aqv. Zungv aengx taux puix liuz ih hnoi, puix liuz ih hnoi naaic ninh zungv nqaai aqv naaiv. Puix liuz ih hnoi naaic se ninh zungv nqaai daaih, zuiz duqv mingh bun meih mbuo nongc aqv. Yie aengx oix taux laengz zingh taux meih mbuo camv-camv nyei. Laengz zingh taux ndongc wuov mbuo yietc zungv muoz-doic camv-camv nor meih mbuo zungv haiz oix longc nyei ndie orqc, oix longc nyei ndie maaih camv mienh muoz meih mbuo longc liuz zungv aengx haiz horpc nyei, haiz oix nyei. Oix nyei meih mbuo aengx heuc nzuonx daaih hietv aengx zuiz da'nyeic kang, da'faam kang, da'feix kang bun meih mbuo, yie zungv haiz la'sic laengz zingh. Meih mbuo zungv aengx sienx yie orqc. Aengx caux zengv mienh muoz maaih dauh baav wuov meih mbuo longc liuz maiv horpc nor, meih mbuo zungv zoux hnyouv ndau deix dongh gan zengv zinh ndaangc yie gorngv wuov, mbuo yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei nziaamv ninh puix ninh ganh nyungc orqc. Nzunc baav dongh mv deix mv setv ndie naaiv mbuo hopv duqv horpc nyei, guonv maaih mienh mbuo aengx hnangv maiv horpc. Liuz aqv nor se nzunc baav mv deix naaiv maaih camv nyungc ndie wuov yie zuiz bun meih mbuo nongc wuov, maaih camv dauh muoz-doic ninh mbuo nongc duqv horpc aqv fai maiv gaengh horpc haaix deix ndie mbuo, mbuo nongc laauh nyei nor, maiv gaengh, ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv. Nor maaih deix baav muoz-doic wuov meih mbuo nongc maiv horpc wuov meih mbuo aengx zoux hnyouv ndaauv deix gorngv taux oix nongc baeqc nyungc, oix nongc baeqc nyungc ndie nor yie zungv aengx nongc kaav aengx zuiz bun meih mbuo nongc se kaax se baengc zingh fungc deix nor oc. Weic zuqc naaiv mbuo nyei baengc yietc dauh maaih yietc dauh nyei nziaamv ninh puix, maaih dauh hopv duqv horpc, maaih dauh hopv maiv horpc, gan zeiv zingh ndaangc yie gorngv mbuox meih mbuo wuov nor, yietc kaaix gorngv taux buatc nyei nor meih mbuo aengx zoux hnyouv ndaauv deix, la'sic hnyouv ndaauv oc. Ih hnoi naaiv yie zungv loi taux nor dorngx zungv liuz aqv. Laengz zingh yietc zuangx muoz-doic. Bye bye, haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo siev zengv zatv norm buoz-ndoqv nyeiz, caux zengv subscribe oc. Haaix dauh muoz-doic maiv gaengh subscribe nor mbuox meih mbuo subscribe zengv. Liuz aqv aengx share norm video bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv. Ndau wuov aengx, ndau wuov a'cangv yie funx zengv gorngv la'kuqv mingh ndau wuov ndau maaih zungh ndie nor, mbuo nyei heuc zoux da'beiv bieqc, da'beiv baeqc. Ndau wuov mienh gorngv se buo hnyangx dapc oc, dongh diuh zungv yietc diuh ndie la'sic henv. Naaic se yietc norm dapc la'sic henv, gunv yie mv gaengh gorngv mbuox. Ih hnoi yie ziangh mbienv sou buatc liuz aqv nor, deix nqaang daaih yie ca'lengc gorngv mbuox oc. Naaiv hnangv yie ziux diqv dien bun meih mbuo mangc. Dongh diuh naaiv, dongh diuh dapc naaiv oc. Dongh diuh dapc naaiv hnangv mbuo zingh dorng mbuo buatc zengv ninh nyei biangh hnangv nor deix naaiv. Diuh se mbuo gorngv, mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv buo hnyangx dapc, ninh ziangh duqv lauh, ninh duqv nyanc lauh. Yie kaax ndau ninh maaih norm baav dapc fai maaih dongh hnangv maaih nyei guonv nyanc. Mv diuh naaiv se zungv hitv yie za'gengh buatc, yie za'gengh hiuv duqv, ziangh ndau wuov lorz sou mbienv buatc ninh se diuh ndie ninh zungv yietc diuh ndie ninh la'sic henv oc. Mbuo mangc hnoi deix dapc guonv se ninh deix mbuo zuov ninh gox daaih se mbuo nongc ninh dapc mbuo nyinz muonc daaih zoux ndie. Naaiv lorqc, ninh dapc naaiv ni. Ninh dapc hnangv naaiv nor, deix ninh nyei, ninh gox daaih hitv se dapc se gu'nguaaic gunc nor, baeqc baeqc nor, gan ziex zei heuc zoux mbaeqc mbiauz ndapv. Se dongh naaiv. Liuz aqv mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux buo hnyangx dapc. Se dongh diuh naaiv. Deix ninh fungc deix norm zoux, zoux haaix nyungc ndie nor yie deix yie ca'lengc yie gorngv yietc norm video daaih bun meih mbuo hiuv duqv dongh diuh naaiv oc. Liuz aqv gorngv taux mbuo nyei dorngx maaih nyei nor se mbuo yaac hiuv duqv se dorh naaiv daaih dongh diuh dapc daaih zoux ndie. Gorngv taux doic zuqc mbuo buangh zuqc naaiv norm baengc heng nyei nor se meih mbuo dorh diuh daaih zoux ndie meih mbuo hiuv duqv oc. Laengz zingh camv. Gorngv zungv, gorngv gorx zungv ndaauv aqv. Laengz zingh yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc norm video. Siev zengv like, zatv buoz-ndoqv nyeiz, share, aengx caux zengv subscribe oc. Gorngv taux meih mbuo buatc norm video zoux daaih longc duqv zuqc nor se meih mbuo hnangv deix zoux. Laengz zingh mienh muoz-doic camv. Bye bye.